Idolophu yaseLusikisiki yaziwa ngobuhle namalwandle ayo. Kodwa indlela zalapha zikwisimo esingancumisiyo. Abasebenzisi bezendlela bathi umasipala iNgquza Hill akazinakanga ezindlela. I travel from Port and I noticed once you finish KZN roads, traveling onto the Eastern Cape, they're not taking care of the roads at all. Just at the end of Kokstad, that's the end of KwaZulu-Natal, and then as you enter towards the Eastern Cape, the roads are pathetic. But usuka baseLusikisiki uye eFlagstaff asinayo indlela. Kaba sesibe nexhala noba kufika abantu bethu sinemisebenzi apha emakhaya abahamba ebusuku bafikela kule meko inje. Abantu imoto zabo ziyaphantsha ziyabetheka zerim ziyamoshakala imoto zethu. Le ndlela sele imane ilungiswa ngabafana abazama ukubeka isonga etafileni. Ezoshishino siyachaphazeleka ngenxa yesimo seendlela eLusikisiki. Sifumaniseke ukuba siyabetheka kakhulu. Sibetheka nje kakhulu sibethwa zindlela, honestly speaking, because le dolophu umzekelo it's next to big things. Umasipala ugqibele kudala kuyo indlela yethu. Wangaka into ba phanga sentla pha edolophini bade bathela umhlaba apha emgaqweni apha etheni. Iinzame zokufumana impendulo ngesimo seendlela kumasipala iNgquza Hill khange ziphumelele. Dungulwandile Mbulali, eLusikisiki.